horas di ita saluhutna. Hamudamang dainang sonyak kadongan na poso, bison hami neng patuduhon. Ima kreasi manortor na hobar di hahormaton. Jumolo pinatorang bentuk ni simat jojak dibain bentuk segitiga manang marsuhi mai kurang lebih 30 manang tu 45 derajat. Na paduahon ima hahormaton adorang so dimulai dope panortoron. Jumolo mai tangan pangabirang dihukupi tangan pangiamun. Na patuluhon tangan marsoba. Jumolo mai nibereng ujung ni jari-jari ima nalao batas manang na tibo ni tangan di panortoron. Molo paupaton ima daun ni tangan sian perbadanon ima satopap. Nah, ima batas manang na ukuran ni tangan sian perbadanon. Na palimahon ima pamerengon dung dibahen ukuran ni tangan tu marhite pamerengon tu ujung ni jari-jari pinaulak mamuse pamerengon manigor tujolo. Ipe asa dimulai panortoron. Dison ibotonami naposoboru lau pataridahon panortoron ima godang siboru. Rapak marnida mahita di tortor nasida. Botima.
Horas dihita saluhutna. Damang dainang dot akka dongan naposo. Dison adong ipatupahami sa daulaon siyan patonunon, ima na marguar mangani.